Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti kumwamba kuli moyo wosatha umene wina aliyense atachita bwino akhoza kuwulandira. Ndi Yesu ameneyi ku Yohane chapter cha 1 vesi ya 11 akunena kuti zonse zinalengedwa ndi Iye, ndipo onse amene anamulandira Iye anapatsidwa mphamvu ana a Mulungu. Pa Yohane chapter chake cha 14 vesi yake ya 13 and 14 akunena kuti pemphani china chilichonse mu zina langa, ndidzachichita, kuti Atate kumwamba akalemekezedwe. Mupemphe chinthu chilichonse mu zina langa, ndipo ineyo ndidzachita kuti inuyo mulemekeze kumwamba. Adationetsa iyeyi kuti ndi Mulungu kumene, ndi chifukwa chake anafikana polowa m'maganizo wosiyanasiyana m'mitima mwawo, amene amavuta kuti katunduyo achoke mkati mwa mitima yawo. Amen. Ndi chifukwa chake adatulutsa liwu limeneli kuti izani komatu kwa ine, kuti muzatule akatundu olemesa, kuti muzapumulitsidwe, muzamveko chozizirira, maganizo anu azapepukidwe. Ku dziko lapansi timakhala ndi nkhawa zosiyanasiyana. Palibe wina amene alibe nkhawa m'moyo mwake. Malo ena alionse amene ife timakhala ku dziko, kaya tili mu ofesi ya mtundu wanji, kaya timagwira ntchito ya mtundu wanji, kaya anthu amatitchula kuti ife ndife ndani, koma pa ife tokha timakhala nako vuto pa ntchito yathu ngati ofesi yathu. Amen. Abusa anzanga, mundivomera, amabwera kwa ife kuzapereka nkhawa zathu kuzawo, komanso ife pa ife tokha awa chintolo cha ndiwe yandi anganditule bwanji? Anganditule ndi ndani? Ameni. Ndi chifukwa chake Yesu akuyankhula mawu amenewa, kuyankhulira dziko lonse lapansi, wina aliyense amene akutchedwa kuti munthu, kaya amakhala kuti, amayankhula motani, ali ndi chikhalidwe cha mtundu wanji, background yake ndi yotani, koma akuti izani kwa ine, ameni, kuti muzatule katundu wanu. Munjira ina, Akhristu anzanga, opembedza anzanga, tiyenera kudziwa kuti tili ndi akatundu amene amafunika kuti tiyakhuthule pamaso pa Mulungu, osakhala kuwakhuthula kwa abusa, koma pamaso pa Mulungu, chifukwa ukakhala ndi mkwiyo kapena ukakhala ndi chindindindi kumtima kwako, umakhoza kuwononga zako zabwino zonse zimene unachita pachiyambi ndi kuziwononga chifukwa choti mtima wako watentha. Amen. Yesu Khristu adadziwa zimenezi, anadziwa kuti mitima ya anthu muli akatundu osiyanasiyana amene amafunika kuti atulidwe, ndipo palibe wina amene angathe kutula katundu koma Yesu yekha. Ndiye kuti muphunziretu kwa ine, chifukwa ndine wodzichepesa. Munthu kuti afikane pofikana polapa, kuvomereza tchimo, ndipo khapo kapene pamene iye wagonja kuchokera pa wake. Amen. Kukula mtima kumapangisa kuti usunge akatundu mitima mwako. Amen. Ndi pamene munthu wakhala ndi maganizo ozichepesa. Munthu ukazichepesa, umakhoza kugonja ndi kuvomereza kuti apapo zinthu sizili bwino. Amen. Zimene zingamapangise kuti Mulungu ayambe kuchita naye. Mulungu chimene amafuna kwa ife anthu okhala pa dziko lapansi ndi kuvomereza tchimo limene ife talichita. Ngati sitivomereza tchimo limene ife talichita, ndiye kuti kuyipa kwa tchimo umavindikira ndi tchimo lizake. Amen. Umatenga tchimo linanso ndi kuvindikira tchimo limene walichita poyamba. Mulungu amakhala ndi maso, amaona. Ndi chifukwa chake Davide siku lina anauzidwa ndi Natani kuti, "M'bale wanga, chilichonse chimene iwe wachita, Mulungu wachiona." Amen. Mulungu angofuna kuti uvomereze kuti, "Ndi pano olephera, mundikonzenso." Amen. Kukhala ndi maudindo ku dziko lapansi si chiopsezo chiopseza nawo anthu. Amen. No, sir. Kukhala ndi maudindo ku dziko lapansi, kaya ndiwe msilikali, si chida chotupsira anthu. Amen. Ndi chida chimene chimapangisa kuti anthu mdziko akhale ali safe, akhale ndi moyo wamtendere. Si chida choti anthu ena azichita mantha chifukwa choti iweyo uli ndi udindo. No. Aleluya. Pena paliponse pamene ifeyo timagwirapo ntchito, kaya ndi muofesi, kaya ndi bungwe lina lililonse, Mulungu adatisiya pamenepo ndi cholinga kuti titumikire anzathu. Amen. Chifukwa choti Mulungu adatisiya kuti titumikire anzathu mu dziko lino la Malawi, akatundu ako okusamwisa, palibe amene samakhala wosamwisidwa. Katundu wako ukaona kuti ichi chandikhumudwisa, pita kwa Atate ndi kugonja, "Ambuye, mundikhululukire." Amen. "Mundithandize, chifukwa ntchitoyi ndikutumikira anthu amene inuyo munalenga amoyo." Amen. Zimene zingapangise kuti dziko wina aliyense azimva kukoma mu dziko la Malawi lino, tikhale nako kuthekera, tikhale nako mphamvu zogonja pamaso pa Mulungu, kumuuza Ambuye vuto lina lililonse limene ifeyo tili nawo, ndikumuuza Ambuye kuti ndine wolephera. Koteko Mulungu ali wokonzeka kukusambisa ndi kukukonza. Tikuti tu wina aliyense, osati uthengawu nkumati, "Iya, uthenga wache uje." Iya. Aleluya. Pano palibe uthenga wache uje. Iya, uthenga uli pano ndi wa aliyense, even ngakhala abusa. Amen. Mipingo anthu sakutidandaula. Tinasankhidwa kukhala abusa, koma dziko lili kutidandaula. Amen. Ndiye kuti, "Izani kwa ine, muphunzire mmene ineyo ndine wozichepesa ndi wachifundo. Amene mukasatira ineyo, muzapeza mpumulo wa moyo wanu." Amen. Ndipo muli nacho chiyembekezo, muchita bwino pa dziko lapansi pano, komanso muchita bwino kumwamba, chifukwa Mulungu ali ndi tcheru kuti wina aliyense amene ali pa dziko lapansi azapereka mphoto kwa aliyense. China chilichonse chimene tili nawochi chitatha, titasiya china chilichonse pa dziko lapansi, kaya uli ndi ndalama, utazisiya ndalama. Amen. Yes. Kaya ndi udindo, utausiya udindo. Yes. Amen. Kaya ndi ubusa, utautandikoni, utausiya ubusa, ulendo wopita kumwamba, Mulungu azapereka mphoto molingana ndi zintchito zimene iwe unachita. Ambuye akudaliseni. Haleluya! Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Okondedwa, thokoze kwambiri chifukwa cha uthenga wamphamvu wa chaka chino cha 2025, akuti titule nkhawa kwa ndani? Haleluya! Chifukwa cha uthenga umenewu, ndipemphe abusa Dr. Daliso Matekenya, abusa Dr. Daliso Matekenya, kuti atipase pemphero polumikizana ndi uthenga umenewu. Tiyeni tipemphere. Tidzanka kwa yani, Ambuye, koposa kwa inu, Mulungu wamphamvu zonse? Tidzanka kwa yani, Ambuye, koposa kwa inu, Yesu Khristu? Pakuti ndinu Mulungu amene mukafuna kulankhula pakati pathu mumalankhula, amene mukafuna kuchenjeza mumachenjeza, amene mukafuna kudzudzula mumadzudzula, mukafuna kulimbikitsa mumalimbikitsa. Ndi chifukwa chache tikukupemphani, Ambuye, kuti siyawa mawu anu amene mtumiki munampatsa ndipo wapereka mmene alili. Tikupemphera mu dzina la Yesu Khristu, Mulungu wathu wakumwamba, kuti Malawi sakufuna munthu, Malawi akufuna inu, Yesu Khristu. Malawi kuti achiritsidwe akufuna dzanja lanu, Ambuye Yesu. Malawi, mvetsera mawu a Mulungu. Mneneri Yeremiya chapter 22 verse number 29, atatha kulalikira, kuwauza wanthu za dziko mmene likuyendera, mmene zinthu zilili, anafika nkunena kuti, "Iwe dziko, iwe dziko, dziko lapansi, tamvera mawu a Yehova. Iwe Malawi, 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 tamvera mawu a Yehova. Dziko lapansi likufunika inu, Yesu. Dziko lapansi likufunika inu, Ambuye Yesu, kunena kuti wina aliyense amasulidwe mu dzina la Yesu." Simawaona amene kuti, "Bwerani kwa ine inu olema ndi othodwa, ndipo ndidzakupatsani mpumulo." Nkhani tione za mitima yathu. Kodi chimene chatilemetsa ndi chiyani? Tidziwa, Ambuye, kuti munabwera ngati mpulumutsi dziko lapansi, ndipo mukubweranso kachiwiri, Ambuye, ngati oweruza, ndipo mudzaweruza wina aliyense dziko lapansi amene sadakudziweni inu, Yesu, ngati Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake. Ndi chifukwa cha tikupemphera, Ambuye, dziko la Malawi kuti lichiritsidwe. Ndi chifukwa tikupemphera kuti wina aliyense amene ali pano achiritsidwe mu dzina la Yesu Khristu. Tikupemphera, Ambuye, kuti dziko lathu likuteni mu nkhaka yanu, Ambuye, likuteni mu dzanja lanu, Mulungu wathu. Tithandizeni, Mulungu wakumwamba. Thandizani amayi awo, abambo ndi mtsikana uyo. Thandizani wina aliyense amene akumvetsera, Ambuye, kuti wina aliyense amene ali ndi nkhawa, koma solution ya dziko ino ndinu Yesu Khristu basi. Tithandizeni, Mulungu wakumwamba, mu dzina la Yesu Khristu. Ambuye, tikuthokoza chifukwa cha mawu amene mwatipatsa kuti atilimbikitse, atimangirire tonse ndi kuyang'ana kwa inu, Yesu Khristu, osayang'ana munthu, koma ndikuyang'ana kwa inu, Yesu Khristu, chifukwa inu ndinu Alefa ndi Omega, oyamba ndi otsiriza wa chikhulupiriro chathu. Tithandizeni, Ambuye. Miyoyo yathu, Ambuye, ndi yolemedwa. Timalemedwa maidyaidya, machitachita, maonaona, magwiragwira, maimvaimva, zambiri zimene timalemedwa nazo. Timalemedwa ndi zolankhula. Ambuye, nthawi ino silolankhula, koma nthawi ino ndiyoyang'ana inu, Yesu Khristu, kuti mutithandize. Thandizani Malawi. Zikomo chifukwa cha mtumiki John Chilembwe amene adakhala phindu dziko lapansi kuwombola dziko la Malawi. Tithandizeni, Ambuye. Thandizani mkumano uno, thandizani Malawi. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.